manaki malang diate anak gunung manurun nyatawi dusana okaluranganyo manurun nyatawi dusana akalura belokan mula ujung tali pangabek paga anta takabe anta indah anta kabamban rabamudo okaden belokan le ujung nyanyi sungguh nyanyi pamulai kaba anta kesampai anta indah utang di badan bau saona hari pagi mula orang babi dua lalu di lawitan menosong badai kancang yu oseri api pak carito masuk kabak kamulai dan jalankan ko salah maaf sekali ko tuan no kete mula saganyo rapi kondak rapi tolong runduakan kok rapi diundi jangan babelo jalan kabanda pitulo mananga foto oh kami kete pak kurang panape konak rapi tolong tunjukkan kok rapi di pujian
padoso kita padoala dua wasalo yonang maka pasa dan membali kain di bali anak foto tanah padoria dielai kanan lain rancak mahasiswa dari cara lakabai sawah Raden menanam padi, ditanam padi sampai dua. Orang kabar di gue malam kini tak jadian di daerah pesisir di mana bana terjadi di daerah mula si Pungasan di mana bana kampung keteknya tapi di daerah sia macam tuange tapi di daerah mula sia macam bapokok mangko bajadi bahasa mangko bamulo di mana asa samulonyo toetong bana mula yale inyo batigo orang tu sapa guruan toetong tampe masing-masing baik tu kalau kadietong Oinyo batigo mula sapa guruan na seorang orang ayaji na seorang anak si palaki nombor 3 kan orang si surati olah bantu orang mula baradik kakak baitu bana mula katigonyo siapola namo kadibilang petong namo natuo bak namo pandeka campai oto etong la namo mula nombor 2 bak namo mula pandeka bali mangko bak namo pandeka bali kakinya licin cando bali bak itu kalau kadietong rami takaba mola paloko to rami diana tu mudo sainggo iko pak kabaki to ko ado tuang suat disambuang ku